Hoffai'r tîm yn Uned Lawfeddygaeth Dydd, Ysbyty Castell-nedd Talbot, estyn croeso cynnes i'n Uned. Bydd aelod o'r tîm yn eich croesawu wrth i chi gyrraedd yr Uned. Bore da, a chroeso i'r Uned Lawfeddygaeth Dydd. Yma, byddaf yn cymryd eich manylion, a byddaf hefyd yn rhoi ein manylion cyswllt i chi ar gyfer eich teulu a'r perthnasau, fel y gallant cysylltu â'r staff ward yn hwyrach. Mae croeso i'ch perthynas eistedd lawr llawr yn y prif adrwm, a bydd aelod o'r staff yn cysylltu â nhw pan byddwch chi'n barod i adael. Os hoffech fanylu ni, byddaf nawr yn mynd â chi i'r ardal dderbyn ble bydd un o'r staff yn eich gyfarch. Helo, Jamie ydw i. Dwi'n un o'r chwiorydd sy'n gweithio yma. Ar y pwynt hwn, byddwn fel arfer yn gwneud rhywfaint o waith papur gyda chi, ac yna byddwn yn nodi eich arwyddion bywyd. Unwaith y cewch eich derbyn gan nyrs, byddwn yn gofyn i chi i gymryd sedd yn ôl yn yr ardal aros. Wedyn, bydd y llawfeddyg a fydd yn perfformio'ch llawdriniaeth yn eich gweld, ac yn dibynnu ar y math o anesthetig, bydd yr anesthetydd yn eich gweld hefyd. Ar y pwynt hwn, os oes angen unrhyw ymchwiliadau neu weithrediadau pellach arnoch, cynhelir hyn cyn i chi fynd i'r theatr. Ar y pwynt hwn, byddwn yn gofyn i chi newid eich dillad ar gyfer eich llawdriniaeth. Fel arfer, byddwn yn gofyn i chi ddod a'ch gŵn nos a'ch sliperi eich hun. Byddwch yn aros yn yr ardal dderbyn nes i chi cael eich galw i fynd i'r theatr. Yn yr ysbyty, mae gen 5 o theatrau. Mae rhai theatrau yn rhedeg yn gyflymach nag eraill, felly peidiwch y phoeni os ydych yn gweld cleifion yn mynd am driniaeth o'ch blaen. Helo yna, Stephen ydw i, ymarferydd yr adran lawdriniaethiau. Dyma ble byddwn yn gwylio'ch holl fanylion cyn i ni fynd â chi lawr i theatr. Felly, os hoffech chi fanylu ni, os gwelwch yn dda. Ar y pwynt hwn, bydd aelod o'r staff yn gwirio'r gwaith papur derbyn gyda chi cyn mynd â chi i'r theatr llawdriniaethau. Unwaith y bydd hyn wedi ei gwblhau, byddwch yn cerdded i'r theatr i dderbyn eich llawdriniaeth. Os oes problemau symudedd gennych, bydd y staff yn asesu hyn ac yn rhoi cymorth i chi. Unwaith y byddwch yn y theatr, yna byddwch yn derbyn anesthetig, a bydd yn wahanol yn dibynnu ar y math o anesthetig sy'n ofynnol ar gyfer eich llawdriniaeth. Yn dilyn eich llawdriniaeth, byddwch yn deffro yn yr ystafell adfer cyn mynd i'r ardal adferiad ail gam, ble byddwch chi'n treulio ychydig o amser cyn i chi gael eich tywys i'r ardal ryddhau. Unwaith eto, mae hyn yn dibynnu ar y math o anesthetig sydd angen arnoch ar gyfer eich llawdriniaeth. Mewn rhai achosion, byddwch yn cael eich tywys yn uniongyrchol i'n hadran ryddhau. Unwaith y byddwch wedi cyrraedd yno, gall eich perthynas ymuno â chi yn yr ardal ryddhau. Byddaw nyrs i roi rhywfaint o wybodaeth i chi cyn i chi fynd adref. Fel bwrdd iechyd, rydym yn gwerthfawrogi adborth ein cleifion, eu perthnasau a'i gofalwyr. Cyn i chi adael ein Uned, os oes gennych unrhyw sylwadau, byddem yn hoffi eu clywed. Felly mae croeso i chi lenwi un o'n ffurflenni adborth. Diolch am gymryd yr amser i wylio'r fideo hwn. Gobeithio'n eich bod chi'n teimlo'n llai pryderus i ddod i ymweld â ni o ganlyniad. Mae croeso â chi gysylltu â ni gydag unrhyw bryderon pellach, ac rydym yn edrych ymlaen at eich gweld yn fuan.